Willkommen bei GESCHICHTELAB, deinem Kanal für spannende Geschichten und tiefgehend Einblick in die Geschichte Deutschlands. Der Krieg ohne Krone, die letzte Hoffnung der Ambronen der Wind, heult wie ein verletztes Tier, aber die grauen Ebenen des Nordens. Und die Woken sogen wie schwer Wagen voller Unglück aber den Himmel. Inmitten dieses wilden Lands, wo der Ozean emit donnerder Wood, gegen die schroffen Klippen, schlag an die Wälder, so alt wären wie die Geider selbst. Lag das Verstrutlager der Ambronen, eins Volks, das so stolz wie gejagt war, seit Jahrzehnten irrten die Ambronen über das Land, verfolgt von Feinden, bestogen von ihren Nachbarn, und Saracen von inneren Piebing Fen. Viel nannten sie ein Volk ohne Heimat. Da schlimmer noch war, dass sie ein Volk ohne Knig waren. Der Thron der Ambronen war seit 3 Generationen leer, und niemand hat die Stärk, den Mut oder den Willen gefunden. In wieder ein ZUNEHM, en.doch, Ingenieur, nach begann ein Geschichte. Die das eines ganzen Volks werdern SOLLT, dort am Rand des Lagers stand ein junger Mann. Sein Schultern schwer vom Frost, sein Blick fest auf das fern Dunkel des Walds gerichtet. Sein Name war Rother, Sohn von niemandem, ein Findelkind, das einst in einem Korb am Ufer eines Flusses gefunden wurde. Niemand wusste, woher kam oder wessen Blut in seinen edern Floss. Und da war es Rother, zu dem die jüngeren Krieger auflichten. Wenn Gefahr nahte dat, stand allein, das fell eines Eiswolfs die Schultern. Rend die Latessenem Führer, aber die wachsend Bedrohung berieten. Die Süben hatten ihr Land niedergebrannt, die Teutonen hatten sie vertrieben, und sogar die Cherusker hatten begonnen, misstrauisch gegenüber den heimatlosen Ambronen zu werden. Ihr Volk stand im Rand der Auslöschung. Rother spürt es. Jeder Atemzug schmeckt nach BSCHIED.P. Leslich hört a Schritt hinter sich. A dreade Sitzung ansah Alfgard, die Serren des Stamms. Ihr Augen waren grau wie Nebel und so tief, als kein man deren ertrinken. Seit Jahren folgt sie den Spuren der Geider. Dahin letzter Zeit war sie stiller Juden, so still, als war sogar ihr Blick vom Schicksal übergelt worden. Rother, sagt sie emeitet einer Stimme, die wie Wind durch der Blätter klang. Es ist Zeit. Zeitwofer? Fragt da. Sie sah ihn lange an. Als wird sie in seinem Gesicht antworten solchen, da selbst nicht kennt. Seit, dass du erfährst, wer du bist, bever antworten konnt, zog sie ihn mit sich zum großen Führer, wo alle Krieger und Frauen des Stamms versammelt waren. Das Führer nistert laut, Funken stiegen wie Geister in den Himmel. Alle verstummten. Alfgard hab ihr Hand. Hört mich, Ambronen? Hut Nacht ist ein Nacht des Schicksals. Der Wind treibt Stimmen, da ich lange nicht mehr gehört habe. Und sie flüstern einen Namen, den Namen von Rother. Schimmermal ging durch die Mensch. Mensch schauten Rother neugierigen und misstrauisch. Ein Findelkind sollt das Schicksal ihres Volks tragen? Rother selbst kämpfte gegen den Impuls, einen Schritt zurückzusagen. Seit Jahren beobachteten, fuhr Alfgard fort. Treit das Blut eines Kriegers, eines Führers. Vielleicht sogar eines Knigs. Ein Knig? Rief ein alter Kriegerstisch. Ein Knig hat ein Erb. Hat Bluter. Und hat ein Krone. Dieser Heier hat nichts. Krone? Alfgard lächelte traurig. Die Krone der Ambronen ist seit Generationen verloren. Doch die Deider brachten keine Krone, einen Thron zu erholen. Rother folgt, wie alle Blick sich in sein Haut brannten. Walt sprechen, da die Wort steckten fest. Dan hab die Ser in ihr Hand,
unworf einen, nacken in das Feuer, soffert farbt sich die Flamme blau. Die Mensch which erschrocken Zurich, die Geider sprechen, rief Alfgard, hut nacht offenbaren sie die Wahrheit. Ein Windstoß feckt durch das Lager, das Feuer erhab sich Meterluck, und aus der Flamme formt sich ein Bild. Ein Mann mit einer goldenen Halskette, einem Speer in der rechten Hand an einem Wolf in seiner Seite. Einer der Ambronen fiel auf die Knie. Das ist der alte König, der Verlerini-König. Gestalt im Feuer sprache mit einer Stimme, die selbst die Berge erzittern ließ. Mein Erb ist nicht verloren. Is lebt. Alle sahen Rother und dat Doch das Feuer, explodierte plötzlich in Funken. Und ein zweit Stimme erklang, tief, dunkel, bedrohlich. Aber wordet alle sterben. Wenn ihn nicht folgt, dann erlosch das Feuer abrupt dat still. Volk dat blickten Rother an. Daher konnt nur flüstern. Ich bin kein König. Alfgard trat in sein Seat, noch nicht, und nächsten Morgen war das ganz Lager in Unruhe. Manch riefen nach Rother als Führer, und hielten ihn für ein BS Omen. Ein König ohne Krone tat nichts, hörte jemanden sagen. Kron oder Blatt, ohne das ist nichts. Doch Rother wusste, dass der Warfeind herrückt. Rend aber die weiten Ebenen blickt, sah am Horizont Rauch, sourst ein dünner Streifen, dann merrier. Dann hört Hörner. Die Suben waren gekommen, nicht ein klein Grupp, sondern ein Hier, das Schicksal, hat keine Geduld. Rother rannt ins Lager. Wir müssen fliehen. Wohin? Rief ein Krieger. Wir haben keinen Heimat. Dann kieben fan wir. Rief ein Ander. Unsterben. Warf jemand ein. Chaos brach aus. Doch Alfgard stellt sich mitten auf den Platz und hab Stab. Hört. Es gibt nur einen Weg. Es gibt nur einen Ort, an den die Suben nicht folgen werden. Die Grabstätte der alten Kneisch. Die Krieger verstummten. Dieser Ort war tabu. Ein heiliger, verbotener Ort. Kein Ambron wagt sich dorthin. Den man gelot. Dass die Geister der Kneisch jeden Eindringling bestrafen würden. Nur der rechtmäßige Erb kann dort eintreten. Sagt Alfgard und sah Rother in dat sein Hers setzt die aus. Ich bin kein Erb. Die Geider sagen etwas Hers. Widerwillig aus Angst. Wie leicht aus fliegt Geffel, nicht da. Dan foreign wir das Volk dorthin. Die Ambronen packten ihr Habseligiten, spannten die Wagenen an brachen auf. Hinter ihnen wuchs der Rauch. Das Kraschen von Holz an der Donner der Suben wurde. Lauter dat die Ries dauert 2 Tage, dat am eben des weiten Tags. Errichten sie den Ort dort ein Tal Waller. Obsidianfelsen an schwarzer Erde. In der Mitte stand ein riesiger Steinkreis. Bedeckt mit Runnen, die im Mondlicht glühten. In seiner Mitte ein Steintempel, halb eingestürzt, als heiten die Geider in selbst geschlitten. Das ist Wahnsinn, vermeldete ein Krieger. Wenn die Geister uns ten, wären wir umsonst geflohen. Entweder sterben wir durch die Geister, sagt Rother Lies, oder durch die Suben. Dann lieber durch unsere eigenen Ahnen. Ging als erster Hine ein dat, sein Herr schlug wie ein Hammerschlag, sein Edem Bett, da setzt die Schritt für Schritt. Alfgard folgt, dann die Krieger, dann das ganz Volk dort im Tempel, wo es dunkel und kalt. Da, als Rother das Zentrum erreicht, begann der Boden zu glühen. Runnen walkt in sein Leben. Aus den Wunden klang ein tiefer Ton, ein Summen, das sich in die Seelen der Menschen fraß. Und dann sah es, dass auf einem Steinpodest lag ein Kron. Kein golden Krone,
keen praktisches diadem. Is war ein Krone auseisen. Schlicht, schwör, roh wie des Land selbst. Das Symbol der Ambronen dort, sie war nicht verloren. Sie hat Duartet. Is ist Zeit. Flüstert Aufgard. Rother nicht langsam und hab die Krone. Kaum berührte sie. Spürt ein Wellwahn Erinnerungen. Nicht seinen eigenen, sondern die der alten König. Schlachten, Siege, Niederlegen. Kinder, die nie hat. Linder, die nie gessen hat. Schmurs und Rum und Blut, en ihre dot. A schrie, da, a lies die Krone nicht los dot, als Aufstand, hlut ein Ruhn auf seiner Stirn. Rother, sagt Alfgard, du bist jetzt der König ohne Krone. Tit einer Krone, die selbst die Geider vergessen haben. Atmet tief ein. Ich bin der König der Ambronen. Da brach die Mauer hinter innen auf. Die Suben hatten sie eingeholt. Krieger strampten in das Tal, Schild erhoben, Speer bereit. Der Anführer der Suben trat hervor. Seid gefangen. Keine Flucht mehr. Rother trat Vio. Die eisern Kronen in der Hand. Sein Fell wet im Wind. Jat ein Volk ohne Heimat, sagte ruhig. Da nun hat dieses Volk wieder einen König. Der Sub first lacht. Du? Gegen uns? Rother hab die Krone. Der Bodenbett. Die Steinen Kries begannen zu leuchten. Und aus dem Dunkel urban sich gestalten. Halb Schatten, halb Licht. Die alten König der Ambronen. Die Suben erstarten. Rother setzt die Kronen auf. Ambronen, neben mir. Für ahnen, für Volk. Was folgt, war kein Kampf, is war ein Sturm. Die Geister stürsten sich auf die Suben. Die Krieger der Ambronen kämpften mit einer Watt, die aus Jahrhunderten von Leid geboren wurde. Und Rother kämpfte wie jemand, der wusste, dass die Geider selbst in beobachten. Als die Sonne aufging, war das Tal still. Die Suben lagen besiegt, viel geflohen, manch gefallen. Die Ambronen überstanden noch. Rother trat in das Licht. Die Krone auf seinem Haupt. Sein Volk fiel wie Arm auf die Knie. Nicht aus Angst, sondern aus Ehrfurcht. Nicht Rother, sagt Alfgard stolz, der König ohne Krone, der sein Krone selbst gefunden hat. Der Herrscher, den wir nie hatten, und den wir immer brachten. Rother sah aber das Land, das grau und kalt und wunderschön war. Dies ist nicht das Ende unseres Weges, sagt Dies ist unser Anfang. Und so begann die Herrschaft des Manns, der ohne Vergangenheit gekommen war, an ein Volk in die Zukunft fort. Der König ohne Krone. Und da der war König der Ambronen dort end. Das war's für heute bei GESCHICHTELAB. Wenn dir das Video gefallen hat, vergiss nicht, einen Like zu lassen, einen Kommentar zu schreiben und unseren Kanal zu abonnieren. Bis zum nächsten Mal und bleib neugierig.